Veloci korcsolya. Az a következő trófea. Megint léptünk egy szintet, viccelsz? Hát, now most az lesz. Mert itt kinyílt egy újabb, ez micsoda? Robbanási sugarát növeli. Hát, hogy ezt kéne fejlesztenem. Szépen egyenletesen. Tehát ilyen 3 fejlesztés, 3 különböző. Ezt nem tudom egyébként. Nem, ezek szerint. Jó, na mit néztünk? Mit néztünk, hogy mi lenne jó? Ez lenne jó. 50%-kal több sebzést kapnak. Meg ez is jó lenne. Ez mit csinál? Nyomd meg az X-et, amikor egy ellenfélre érkezel, megrántva során, hogy végrehajts egy ingyen méregugrást a levegőbe, repítve ezzel az ellenfeleket. Ez mit? Falról támadás. Hát figyú. Szerintem ezt fogom. Ja, hogy ez még nincs meg. Oké. Ezt fogom. Kérdés az, hogy ez mikor válik elérhetővé? 15. szinten. Aha, értem. Ez lenne a jó a következőnek. Ez a következő szerintem. Oké. Na, itt van Iron bácsi. What exactly? Na, most nincsen aktív főküldetésünk, úgyhogy megcsináljuk ezt. Just everything. Are you free? I can wrap up what I'm doing. Call you in a few. Thanks, man. Talk to you soon. I have no idea where Finn is, or the new foreman. I guess I should kill some time till Uncle Aaron's free. Aha! Jó. Szóval a játék most gyengéden arra utalt, hogy nincsen most még főküldetés, úgyhogy csináljál valami más. Ezáltal egy kicsit hosszabb a játék. Jó, mondjuk rengeteg mindent lehet csinálni a játékba, tény. We're still tallying up the damage from Rhino's rampage. Then the bridge collapsed. And now it seems the Junior Menace decided to go for the hat trick with his new frenemy, the Tinkerer. I say those two should get a room, preferably a prison cell, and hash out their differences in private, somewhere very, very far from New York. And I don't just mean Jersey. I'm talking Oregon or even Alaska. Maybe I could have one peaceful night at home watching the great Wakandan cook-off without getting interrupted by my fire escape being torn off the side of my building. Darn it, that reminds me. Jared, did you send my DVR? Megvan. Megjöttünk. Ugye minden ilyen ó, nem már. Hostages, eh? Sounds tense.
Szóval mindenkit ki kell szabadítanod, anélkül, hogy észrevennének, mielőtt letelne az idő. Ó, ezt utálom. Oh man, the hostages are all Pete. That's funny. And weird. Very Pete. Patrol sequence initiated. Oké. Ez nem lesz a legjobb. Oké. Oké. Várjál, most jön az akna. Okay. You're well. Oh, right. Fake people. I knew you'd save me, my Spider-Man. Amazing. Love. Hol vannak még? Ó, szóval nem csak ez a szint van. Oké. A francba! Szevasz, Kristó, szevasz. Mi a helyzet? Éppen egy lopakodós küldetést próbálok. De akkor ezt hogy kellett volna egyébként megoldani? Interesting. I'm not letting those spider hostages down. Gotta sneak. Auditory alert. Possible intruder. Search protocols. Active. Dipsy unit has been compromised. Alert status. A francba, megláttak. Jó, oké, újból. Jó, de valami ilyesmit kell csinálni. Valami ilyesmit kéne csinálni. Jó. Na, és miért nem? Na nézzük meg még egyszer. Szóval meg kell várnom, hogy ő oda közel jöjjön. Úgy. És hogyha oda közel jön, akkor... De az csak kettőt? Nem már. Oké,
Eddig jó? Oh, thank you, Spider-Man. You're well. Oh, right. Fake people. Oké. Megvan ez is. I knew you'd say És akkor van még goodbye, egy túsz Spider-Man. Amazing. lent. Love. Searching for target. Jó. Alert. A training unit has been disabled. Azt kéne ott... Aha, megvan. Auditory disturbance detected. Status alert. Search alert. A training unit has been disabled. Wow. Bites the dust. All that's left is freeing the hostages. Ezt 4 perc alatt kellett volna megcsinálni. Nézzétek meg, arany, arany. Challenge to these next time. All hostages Ó, free. szép. Huge success. Now that you've gotten the hang of them, stealth takedowns will give you a boost in power. Nothing like being in the stealth zone. Gotta remember to bust out a few stealth takedowns next time. Hey, nephew. Meet me at the docks in Hell's Kitchen. Na, meg kellett csinálnunk egy küldetést, és már is folytatódik tovább a főküldi. Na, ez egész jó volt egyébként. Egész jó volt. Itt van még egyébként 1, 2 ilyen. És milyen képességet kaptunk? Gondolom, ezt kaptuk meg. Oké. Jól van. Na nézzük. Azt mondja, hogy lehet, hogy az kellene. Ez micsoda? Ez mi? Van egy nyomunk. Milyen nyom? Már csak küldetések. Her again? I could meet her somewhere. The Science Center or Trinity Church. No! She knows I lied to her now. She won't want to see me. Na megvan, oda kell mennünk. Amikor először játszottam, vagy láttam a Spider-Man-t, akkor el nem tudtam képzelni, hogy lehet irányítani ezt. De komolyan mondom, valami zseniálisan megoldották. Hey Genki, I gotta confess. Nem sok köze van a fizikához, de teljesen rendben van. No, I mean, yeah, but okay. While you were sleeping in, I kind of played Speed Nonagon. The build I sent you last spring, or? The one on your laptop. Dude, that one's not done. It's a total mess. I gotta call you back. Oh. All right, Miles. Spill it. Give me the whole situation. Then, Roxxon, underground. Tuti, hogy ellenünk szegül egyszer. Just a lot, you know? Ez szerintem törvényszerű. You're stressed, and you're a superhero. You gotta cut yourself some slack. Nem úgy néz ki, mint valami pozitív hős. Not much since I started this. Work-life balance, kid. Most important thing. Here. Little project your dad and I started back in the day. Our mixtape. Had rhymes ready and everything. How come I never heard about this? Because we never finished. We sampled street noise around the way. Wanted the city to be our beat. But your dad had the masters. And after things went bad between us. You can finish what we Kaptunk valami projektet, lehet, hogy ez valami új spell lesz. Yeah. Okay. What do I do? Load that up. I'll walk you through it.
I'll set up holograms to guide you. Scan the source. Holograms, huh? You stealing my moves? This was in my playbook before you even born, young blood. Okay, don't think about Finn. Focus on sounds. Clear my head. Scan the holograms and it'll unlock files on that drive I gave you. Help you figure out which sound you're looking for. Lenyomva. Nyom meg. Now try and find the original sound and grab a clean sample. Mhm. That's the sweet spot. Túl messze van. De hát ez nem is ugyanaz. Nincs Not a match, találat. though. Keep looking. Try moving in a little closer. Aha. Good sound, but it's muffled. Try and get a clear line of sight. Back up a little. Your levels are clipping. Aha. Túl messze van. Aha. There you go. Yeah, that's Ez it. jó, ez tetszett. Ez tetszett, ez jó volt. Rest of the sounds you need are spread across the city. Ez egy újfajta Help you kihívás. get a feel for each location. Oh, dope. Jól van. Not now. Hey, get something you like? Yeah, really unique dynamics. See? Old man still knows his stuff. And you were right about clearing my head, too. I know what to do about Finn. I gotta see her. Try to talk her out of all this. In person? Where? Trinity Church. Tomorrow night. Why so interested? Because you got a target on your back the size of Jersey. De ez nem igaz. You don't have Miért to protect me. hazudott? Someone should. You know, you said you never finished this tape because of how things went bad between you and Dad. What actually happened between you two? It was complicated. Hmm. We were too similar and too different. Finish the tape, get all the samples, and you'll hear the whole story. Promise. All right, thanks, Unc. Trinity Na Church. nézzük. Remember, Tinker is yours, but leave the boy alone. Man, I needed that. I was beat. Okay, I'm gonna call Finn.
Na, ez nagyon jó átvezető volt, na, ezt tetszett. Na, megint kaptunk egy csomó XP-t, de most nem, de léptünk szintet is, 14-es szintűek vagyunk. Ó, 20% közelharci sebzés. Hálóhinta sebesség. Jó. Képességek, ja tényleg. Ezt beszéltük. Jó, ez meg csak 15-dik, tehát még egy szinttel feljebb válik elérhetővé. Ezt csináljuk már meg. Szerintem ez lesz az, aha. Igen. Mindegyikből hiányzik még egy. Ezt gyorsan megcsináljuk. Mert egy csomószor szükség lenne rá. Ugye ezzel azt tudjuk megcsinálni, hogy egy másik ilyen levegőbe gyorsítást. So I can make this right. Please. Meet me at Trinity Church. No more lies, I promise. If you're screwing with me, fine. I'll see you there. Bízik bennünk. Okay. Trinity Church, let's go. Na nézzük. The Big Daddy. In this challenge, all checkpoints are active at once. It's up to you to choose the fastest course. Approach the prompt, and we'll get started. Bring it, Pete. Jó. Lehet, hogy elsőre nem fog sikerülni, de majd meglátjuk. Remember, you need to hit every checkpoint. Don't miss any. Gotta make a plan and execute. With like a split-second margin for error. Easy. You got this. Doing good, Miles. Keep moving. Just gotta trust my gut. Keep an eye on the checkpoints coming up. You need to plot a course on the fly. Swinging challenge that's really about in the moment problem solving. Nice. Hol van még? Nem vágom, hogy hol van még. Ó, vágom most már, látom. Ezt eltoltam. Central Park till now. Love this place. Is that roasted almonds? Oh man, I should get some of those. Wait, no. Focus, dude. Focus. Ja, vágom. Hát, jól van. Egy érmét kaptunk. Nem baj, megvan a képesség, ez a lényeg. Uncharted? Hát, gondolkodtam rajta, hogy legyen, mert elkezdtük az Uncharted-nek az Uncharted 4-et, de még gondolkodom rajta, nem tudom megígérni, hogy lesz-e. Mert most az a helyzet, hogy nem tudom, hogy ez meddig fog tartani, tehát meddig fognak tartani a mostani játékok, hogy mikor fogjuk befejezni őket, ez attól is függ. Most nem nagyon akarok belekezdeni egyelőre új játékba, mert ez így is eléggé
eléggé nehéz egyébként, hogy háromféle combat mód meg ütés mintát kell megjegyeznem, de következőnek, hogyha mondjuk valamelyik játékot befejezzük, Origins, vagy Galaxis őrzői, akkor vagy a Death Strandinget, vagy a Ghost of Tsushimát fogom elkezdeni. A kettő közül az egyiket. Na, egy pillanatra megnézzük a térképet. Szóval akkor ezt megszereztük, ezt a dupla ugrást a levegőben. Jó, nézzük még meg ezt a Trinity Church-ös Schuster Szabó. Hát igazán nincs mit. Kérdezd és megválaszolom. Na, próbáljuk csak ki. Aha. Jó, az viszonylag jó. Gyorsabban lehet haladni így, hogy kettőt tudok. Egyszerre. Egymás után. Ja, egyre gyorsabban közlekedek. Egyébként minden szinten nő a sebesség. Most végigmegyünk egész New York belvárosán. Vagy mondjuk úgy Manhattan. Egész Manhattanen. Na, kíváncsi vagyok egyébként mi lesz. Úgy tűnt, minthogyha a Csajci kezdene megbízni bennünk. Viszont ahogy sejtettem is, ez az Aaron bácsi, ez elárulta a sztorit. Na, hát tudod mire számíts. Quality streamekre. That was a hell of a way to tell me you're Spider-Man. What if I'd killed you? Do you want me to feel bad because you almost killed me? I want you to stop lying to me. I let you in the underground because I thought you understood. I do understand. What Krieger did to Rick? Roxxon needs to pay. Not like this. This is the only way I can beat him. I need you to look the other way. Please. I can't. I made a promise. So did I. Why'd you pick here? Dad brought us to that concert. 7 choirs from 7 countries. Remember? Nem is emlékszik már Csajci. Ghana was my favorite. Ghana wasn't there. You're thinking of Guinea. No, I'm pretty sure it was Ghana. Guinea, Belize, Poland, Cuba. South Korea, Thailand, Venezuela. You're right. I usually am. Usually. Ja, szélsőséges időjárások vannak. Ajaj. Something's happened.
Nem már! A Rhinónak új páncélja van. Roxxon féle izé. Az komoly. Ha ez valami speckó van. Rendszerhiba. Mert ugye a... Gotta say, I'm disappointed, bud. Krieger. Yeah. See, Miss Mason? Kinda knew she was gonna be a handful. But you... I guess I was hoping that you and me would see eye to eye. Where are we? You're behind the curtain, bud. This is our most secure facility. And here the sausage gets made. You're a real prick, you know that? You know, when her brother and I were developing new form... All you did was put your name on the patent. He said the only thing you knew how to do was sell other people's szép a grafika. ideas. Well, at least I still got a pulse, babe. But let's not dwell, right? The first thing we're gonna do is I'm gonna... Wow! That is awesome. Are those involuntary defenses? Aha. Oh man, that's hot. You see, I'm gonna get that mask off you. And I'm gonna find out what makes you tick. Because you just smell like next level bioengineering. And you know what that smells like to me, kid? Biomérnöki lehetőséget lát. That smells like money. Okay, I'm gonna hit the gym. Leg day, can't skip it. Get her to tell us where my new form is. Yeah. Can't really open the plaza without it. Oh, and use him. Time to finish what we started on the bridge. No cameras now. Na, végül a csaj csak segíteni fog. Aha. Várjál. Oké. Megnéztem, hogy melyik ez a kombó. Are you okay? They were gonna kill you. Újfajta támadást kaptunk megint. Holy shit. Tougher than I look, huh? Na de ott van még az ajtó mögött Let's find Rhino. a way out of here. Vagy Roxxon nincs. kept Rhino instead of giving him to the police. It's crazy. Nothing about Roxxon surprises me anymore. You okay? I will be, once we're out. I'm shutting off security cams. Can you check Okay. the computer? Melyiket? Ja, azt. What did you find? There's the exit. Through this office. We have to lift the base lockdown first, from the control room. First, we need to escape the security wing. I'll go down to the floor, see what we're dealing with. Ugye nem lesz baj a csajnak. Na, én meg megyek a szellőző nyíláson keresztül. Should work on the door. I can find whatever's powering it. No. Hello? It's unlocked. I'm headed to the floor. Right above you. That security door is our way out, but I'll have to hack a few terminals to disable the alarm. I'll handle the security goons. De lesz itt még egy Rhinós fight, az biztos. Rhino probably turned them off. Heard he wanted to question the prisoners. Bet that other guy could get even Spider-Man to squeal.
Night. There's 2 more ahead. How do we even find those two? Yeah. Rhino track them? No, he's just a tool. Point and shoot. An outside agent gave us their location. Gotta hand it to R&D. They adapt our tools quick. Word of advice. Watch what you say around Krieger. He seems relaxed, but he's got a short fuse. I noticed. Seen him go through 3 different assistants in less than a month. Roxanne can't. Oké. Na, ezeket itt... Oké, megvan. Másik. Megvan. Egyel kevesebb, szépen leiskolázunk mindenkit itt. RX-99, report in. RX-99 is MIA. Need eyes on him. 10-4, I'll check it out. Nagyon jó. Akkor ő itt marad. Őt kell kiiktatni elsődlegesen. Oké. Mert rajta volt egy ilyen riasztós. Egy ilyen riasztós jelzés. Red alert. Az nem túl jó. Oké. Akkor csak ez a 3 maradt itt? Jó. You see him, you bring him down! False alarm, resuming patrol. Guess we're going in loud. Target reacquired! Hűha! Itt mi történt? Na, hát ennyi volt. Trigger the override back there. On it. Looks like a voice memo from Krieger. I liked Rick Mason, I did, but bleeding hearts don't survive this business. Maybe we should set up a plaque in his memory, or name a bench after him. Yeah, I bet he'd love that. Simon Krieger, bastion of compassion. Hey. Na, itt is volt egy láda. Ott van a Rhino-nak az armorja. I know he says he wants out of that suit, but let's face it, the metal onesie is the only reason anyone gives a damn about him. Just upgrade his armor. If we help him smash Kid Spider, he'll forget all about wanting out. There's nobody this guy won't manipulate. Notes about Roxxon independent contractors. We need an outside partner to track Tinker and Spider-Man for us. 3 különböző ügynök dolgozik a Roxxonnak. De ezt a képet már láttuk máskor is. És ezek közül valószínűleg az egyik a nagybácsi. Aha, most kaptuk meg az infót arról, hogy a nagybácsi is benne van a mutyiban. Na, itt van valami. There's a voice memo on here. Sir, the police are asking about Rhino. What do we tell them? Oh. We're after setting up a special work release program. Tell the police Rhino's doing a little community service.
Can't believe they got away with this. Door's unlocked. Ennyi? But I need you to force it open. Can do. Na, nyissuk ki. És itt lesz Rhino. I can't let them go until they have my new form. You shouldn't even be here. Your muscle was only supposed to grab the girl. Yeah, he didn't like that. Here's the deal, bud. Spider-Man's the best leverage I got against Miss Mason. I mean, Aha, itt van. them together. Well, I mean, you caught them, but it was thanks to your intel. So clearly there's something going on there. You agreed to leave the kid alone. Uncle Aaron? Na, meglepődött rajta. It's just Benne van a so nagybácsi. Let Spider-Man go, and I'll get you new form. Feed you underground intel, whatever you want. See? Leverage. Works every time. Spider-Man. Here's leverage for you. I've seen things. New form making people sick. What you did to Rick Mason. If I went public... Yeah, but you won't. Here's the deal. You're a wanted thief. Plus all the jobs we've done together. But you'd be in the cell right next to mine. And we both know you're a little too self-serving for that. So, we're gonna head in and check on Miss Mason and Spider-Man. But it's kind of an invite-only party. Yeah. Bye. Hát jó, végül is most megtörténhet az is, hogy az oldalunkra áll a végén. No, it's... I knew he worked with Roxxon, but I didn't think he'd sell me out. I can't believe this. You led me into a trap. Why do I keep listening to you? Finn, no. There has to be an explanation. I didn't know this would happen. Just say it. Let's keep moving. Can you get this open? Yeah, sure. Battlefield. They initiated a lockdown. That's the control room we have to get into. So we need past those security shutters. Got a maintenance panel here, but it needs power. Let me see what I can do. Okay. There. Got power. Accessing... I can't hotwire the shutters, but I can move machinery, like that crane. Maybe we can use that. I'll look around. They build engines for their APCs in here. Hey, crane's over this engine thing now. Engine thing. I've got an idea. Can you move the crane back to the assembly line? Csak közben I know lehestem. where you're headed. Bocsi, srácok. Okay. This De valami zóromba ment. Oh, crap. Laser sorted out. I think I can reroute power. Aha, össze kell kötni. Ó, azt úgy nem tudom összekötni. Aha, kicsit problémásabb lesz a dolog. Nice. Okay. Webs are conducting electricity. Ó, azt oda nem tudom közvetlenül oda vezetni, ha. Jó, akkor viszont... If I can find power. Could use those nodes and some webs. Reroute power to the laser. That
glass is in the way. Nem. Az nem jött be. Na már csak. És mi lenne? Oda nem tudom. There's a note on that crane. Can move the crane so my webs reach the laser. Oh. Ennyi. You're good. Oké. Use a laser. Na most már jó. Perfect. If I overcharge the engine, it'll be explosive. And explosive is just what we need to destroy those shutters. Time to make it explosive. Igen, és most? Should probably throw it before it explodes. Get down. Let's go. Almost out. Oké. Véletlen volt. ez véletlen volt. Megfogtam ugyan, de... Na, mi nem tudok bemenni. Bocsánat. Na így. Hoppáka! That's our way out. Give me a few minutes to Ez get it valami open. tankot. Looks like they guessed our plan. Not hard. There's only one exit. All right. I'll take care of those guards. You get that door open. Itt jön majd még a Rhino. One thing. Did you ever think about calling me to tell me you were Spider-Man? Ez most jutott neki eszébe? You know, after my parents died, Rick basically had to become my dad. I thought I'd miss having a brother, but I had you. Finn, Get this door open! That won't hold forever. Go! I'll be fine, just go! Ó, az látja a láthatatlant. Lights on their helmets can spot heat signatures. They'll see you if you try to go invisible. Wonder how much of their R&D department is dedicated to fighting us. Probably millions of dollars in untaxed money. You clear the floor, I'll work on overriding security so we can get out. I can still access machinery if you need me to move anything. Ezeket előbb el kell intéznem. You good in there? Yeah, those webs are holding the door. Whole base is on alert though, so be careful. There's only one way out of the base. They've got to come through here. I don't know. Tinker. Jó. Ott is van még egy. Meg ott van még egy. Szóval, de az ottanit azt tök könnyen meg lehet. Oké, ez megvan. Jó, ez is megvan. Van még egy valahol? Aha, ott van még egy. Őt meg kéne valahogy.
here. They're calling reinforcements. Guess I'm doing this the loud way. Ennyi volt. Neutralize Spider-Man! Surrender now! Got him sighted! Engaging Spider-Man! Shoot him if I can't see him! Ennyi. Elbújtunk. Nagyon jó. Na. És akkor szépen elintézgetjük őket. Na nézzük. Hol vannak, mik vannak. Van még ilyen ürge? Nem, nincs már ilyen látós. Oké, megvan. És már 3 csíkon van, azt észrevettétek? Jó. Haladunk, haladunk. Oké. Ó, ez tök jó, hogy így el tudunk bújni. Nagyon jó. Még a pajzsos ürgéket jó lenne elintézni. Pont itt alattunk megy. Egy. Legalsó szinten. Ha ott megy. Jó. Na és akkor... Ennyi. Itt a pajzsos, az egyik. Van még egy pajzsos. Ennyi. Stop going behind my back and stop acting like I haven't thought this through. No one will get hurt when I take down the pajzsos. Na még már csak pár van. Még mindig nem bízik bennünk a Csajci. Ott a pajzsos. I've made up my mind, Miles. You need to start accepting that. Then I'm gonna have to stop you. You Jó. need to start accepting that. Státoltam. I'm through. Meet me in the showroom on the far side of the assembly line. See you there. Every force is off. She was always this easy. Ennyi? Coming? Looks like they locked the doors. I'll find another way.
Mégis hogy? Kimegyünk a tankokkal? Hát nem, az valami lézerrel van védve. Ha. Megyünk. Do you have proof? Because I don't think the word of two vigilantes is gonna convince people. There's gotta be a way. Lehet, hogy valamivel megfenyegették egyébként az Eron bácsit. Hey. Lost and found. Thanks. I know this place. This is Krieger's lab. Krieger has a lab? Mostly for show, but yeah. Rick showed me a photo once. Krieger's lab. Wait. All the current new firm project data's on here. Toxicity reports, failed safety reviews, and Krieger's name's on everything. Na, hát akkor nyomba a sajtónak azonnal. Ennyi. Itt van a Rhino. Tudtam. You like my new color? Immune to your little zappy pops. Zappy pops? Come on. Szikra pöffenés. We finish this! I will give you good death. A good death? I think that's his sick version of a compliment. Ez az. Gotta damage his armor. You keep getting up, I'll keep knocking you down. But I only need to knock you down once. Kérdés, hogy hogy lehet? Mit kéne csinálnom vele? Csak ezeknek kéne neki vezetni. Nem. Aha, sima ütésekkel kell. Jó. Cannot survive this. Ajaj. Kicsit töltök az életemen. Ez az. Ajaj, nem látok semmit. Ó, ezt nem kellett volna.
Azaz. Wahahaha. Ennek is van valami ilyen izéje. Ilyen láthatatlanságot látó. Maybe if I charge the engines. Engines are weakening his armor. Ó, nem már. Okay. I'm not gonna kill the guy. That's not how it works. And that is why you will lose. Armor's within a little shed, Rhino. Get off of me! Making progress. His armor's wearing down. These are only surface moves. Why do you sound so tired? Azt eltoltam. Nem már, hát ez hogy tudott így lekövetni? Ajaj, nincsen... Did you think you could escape us that easily? His armor's falling apart! Ez aztán a boss fight. Roxxon armor's disabled. You're up. On it. Ready for some zapping pops, big guy? I do not like you. We're gonna break it. This woman is fierce. Yeah, she is. Nem már! Krieger wants to study. I want you gone. I knew we would face each other again, Spike. Ó, bakker. Nem már. To face the Tinker. Hogy tud ilyen pontosan eltalálni? Oh.
Robbanó szarvú. Wait. Just make sure he doesn't do anything. I'll be right back. Ki fogja nyírni, mi? Szerintem nem fogjuk tudni letölteni. You know, Krieger told me how your brother died. Very amusing. Shut up. He also told me it was your fault. Micsoda. The reactor. Tried to supercharge it to make his deadline. If Finn goes through with her plan, oh my God. Harlem. You won't still die. Helpless. No, no, no! Go to hell. Most meg ő is ellenünk szegül? Finn, what the hell? You screwed up the bridge! Going to my lab! Got me kidnapped! Finn! Finn, the reactor! Come near me again. I'll kill you. Jó kis kezdet. We're family. My family's dead. Zsú. Ennyi. Na. Jön a metró. Hello. I'm gonna go grab a washcloth, some antibiotics. Miles? Where have you... ¿Pero qué pasó? What are you wearing? Minden kiderül. Minden kiderül. I have to tell you something. Finn's attacking the plaza. Yeah. So that was you chasing her through the city. As Spider-Man. You could have died. No lo puedo creer. Why didn't you tell me about any of this? All those talks we had? How to keep yourself safe? But this? I didn't want you to worry. And the other Spider-Man's gone. I just keep making things worse and worse. Now I screwed up things with you. Miles. There is nothing you could ever do or ever be that would make me stop loving you. Nada. You give me strength, Miles. That's all a hero really is. Someone who's brave for the people they love. Jó politikus ez a csaj. Just a guy who doesn't give up. Gloria's handling Feast, and Teo's gonna help us go door to door. Perfect. Let's get this evacuation started. I'll meet you outside. You remind me more of your father every day. Szóval mindenki tudja egyébként. Tudja az anyja, tudja ez a srác, az kezdetektől fogva tudja a nagybácsi, hogy kicsoda, és tudja a csajszi is. Elég nagy az esélye, ki fog szivárogni az info. Hey, I'm telling people in Harlem they need to evacuate before me and your mom go door to door. Okay, cool. I wanted to say, thanks for always having my back, man. Hey, I could use your help before you go. You got it. I want to cross-reference underground activity with buildings that could store a new form. Maybe you could hack Oscorp's surveillance towers, or... I'm in.
It'll take a while to narrow down. That's all right. Thanks, man. Gonna stretch my legs a little, then head out. Got some time while Genki tracks down Finn. I should check the app. See if people need help. Na. Srácok. Innen fogjuk folytatni. Nem hinném már, hogy olyan nagyon sok van hátra, mivel már mindenki tudja, mi vagyunk a Spider-Man, kivéve a Roxxont. Ezt a Kriegert, vagy hogy hívják, ezt a csávót. Úgyhogy innen fogjuk folytatni a sztorit. Szerintem tök jó haladtunk a játékban. És jövő héten lesz legközelebb stream. Még gondolkodom, hogy pontosan mivel folytassuk. Folytassuk-e ezzel, vagy esetleg a galaxis őrzőivel, abból sincs már túl sok hátra. Na mindegy, majd eldöntöm még. Na, legyetek jók, mindenkinek szép vasárnapot, és találkozunk legközelebb. Na, szevasztok. Csá, csá.